remettre sur l'enclume l'ouvrage de ta vie. Tu as rendu par déviance froid tes immenses champs incultivés. Tu n'as plus de conscience, de joie, tes rêves se sont évaporés. Mais jusqu'à quand, en ministre, ton cœur de bitume, scellé d'un grand volcan sinistre de peur qui fume, jouera ce registre tronçonné d'amertume? À l'insu de tes silences, amis, ta protection, j'ai entendu ta méfiance, tes noms dits à foison. J'ai vu tes souffrances d'aujourd'hui, ta résignation. Alors, j'ai su ta différence dans la vibration. Or, j'ai connu les malchances aussi, la trahison. Dès lors, j'ai cru fort en ma chance pour consolation. Au risque de souffrir, j'ai choisi de m'ouvrir, à tort ou à raison. Seul risque de grandir, je choisis de t'offrir mon trésor en moisson. Risque de t'embellir, si tu choisis de t'en servir à ta façon. Par frousse d'être blessé, remonté, tu t'es blindé. Ta frimousse ne laisse rien passer, tu es fermé. Souce bien gardée, tu crains sans fin d'être aimé. Dis, pourquoi ne pas remettre l'ouvrage de ta vie sur l'enclume, lui permettre d'évoluer sans cage, sans penser perdre plume. Il s'appelle Muriel et nous avons notre petit rituel. C'est la première fois qu'elle prend la parole ici, indépendamment de ce qu'elle va dire. Je vous demande de l'applaudir. Bonjour, je me présente succinctement. Effectivement, je m'appelle Muriel Brosset, je suis femme poète. Je fais partie de l'association Les Mots d'Azur depuis 2 ans. Donc tous les 2 mois, je me produis au Château Montsartou. Effectivement, je suis l'auteur d'un livre qui s'appelle Existence calvaire ou Existence riche de sens. Point d'interrogation, l'amour est au rendez-vous. Les éditions du Panthéon. Et pour faire connaître mes textes, eh bien, j'ai utilisé les moyens modernes, car sinon j'aurais pu toujours m'accrocher pour avoir autant de vues, car je suis aujourd'hui à 10 400 vues sur YouTube en 2 ans de temps. J'avais des choses à dire, tout simplement. Alors je voudrais dire ce soir un texte qui s'appelle « Je fais tout pour garder la flamme, j'ai mis les voiles ». Partout je vois misère, j'entends colère, drame, sous le vent, parfois guerre, dans son horrible trame. Avant que mon cœur crame, je fais tout pour garder la flamme. J'écris, je crée, pas sur des gammes, loin du monde qui rame. Un univers où nul ni rien n'est infâme. Je fais appel à votre sensibilité, médecine. Camouflée, fraise, ne fasse pas 20 grammes. Je voudrais simplement partager ce qui nourrit mon âme, car il ne vaut pas le coup d'être trop humble poussière. J'avais pris tant de râteaux que j'ai mis les voiles, mais j'avais accroché mon radeau aux étoiles, espérant qu'une d'entre elles, plus attentive, ses sœurs, entende sans lacune mes appels, soit réceptive à mes valeurs. Pour que beaucoup dans le bien je puisse me parfaire, je dois avant tout au loin les hisser pour lui plaire. Je laisse se dessiner mes rêves inouïs de bonheur sur la grande étoile du temps, au bout des terres. En retour, dans l'amour, en princesse gâtée, ma sève réjouie de l'intérieur, prend de son étoile sa sérénité. Alors du coup, longé d'une liesse sans frontières, en sort mon bateau, doré à sa peau, qui laisse tout derrière. On est bon? Allez, Muriel 2, le retour, on l'applaudit s'il vous plaît. Alors comme je me fais connaître, eh bien, je voudrais vous interpréter le texte « Dis réveille-toi ». Tu es bien peinard au chaud dans tes pantoufles, tu t'es perdu de vue, préfère te résigner, pas trop vénard et souvent à bout de souffle, car même pas reconnu pour ce que tu fais. Donne tout au boulot, ta paye n'est pas jojo, d'ailleurs tu joues au loto, comme au rituel, ça peut te rapporter gros, bon gâteau du ciel. Tes satanées prisons sont tellement fades, te font penser n'est qu'un con, tu t'en évades. Après le boulot, un répit bien mérité, comme ce fardeau, tu le subis, ta liberté, tu suis les infos et t'abrutis de télé. Juteuse d'aube, remijotée chaque soir, jusqu'à l'aube, et certains soirs. En fait, tes priorités se sont déplacées, tu te laisses bouffer par des banalités. Tu te remplis bien des histoires des autres, mon Dieu, sont trop pour toutes les enregistrer. Tes yeux mi-clos voient somme toute défiler, sec, t'en oublies ton histoire et l'autre avec qui au départ tu voulais partager. Elle dit, réveille-toi,
plus rien à lui dire. Tu partages quoi? Ça rien. C'est là le pire. Dis, qu'est-ce qu'il t'arrive? T'es à la dérive. Change ton cœur avant que tes peurs te mangent. Rappelle-toi avant, comme vous vous êtes connus, si elle pour toi, t'avais tes grands sentiments à nu. Tu ne visais que ton bien-être. Ta cible prenait le temps de lui être disponible. Tu aimais l'énergie qui vous enveloppait. Et tu pensais de ce profil le mériter. Ta joie laissait tous tes râles à la traîne. Rappelle-toi, c'était ta bouffée d'oxygène. Ta loi était dictée par vos désirs charnels. Parfois t'arrivait de sentir pousser des ailes. Souviens-toi du regard que tu lui portais. Viens à revoir son regard qui te reflétait. Vous aviez le projet de vous aimer, d'aimer, de vous donner, de vous apporter, de vous dépasser. Chaque jour, vous vous ressentiez vivant, pas mort. Avec cet amour, vous vous sentiez grand et fort. Et recherche l'erreur, mais un peu d'honnêteté. Mais cherche dans ton intérieur la vérité. Pourquoi vis-tu? Acceptes-tu cette vie-là? Pourquoi te réduis-tu à un concept aussi bas? Dis, réveille-toi, plus rien à lui dire. Tu partages quoi? C'est rien, c'est là le pire. Dis, qu'est-ce qui t'arrive? Sors de cette dérive, change ton cœur avant que tes peurs te mangent. Bravo! Bravo! C'est du vécu. Alors je vais vous dire effectivement un troisième texte. Il est des moments. Il est des moments dans l'existence où tout n'est que peine et souffrance. Il est des moments dans l'existence où, sans que l'on ne sache pourquoi, le sort nous terrasse et nous abat dans la plus totale imprévoyance. C'est alors que nous sommes seuls, démunis, sans ressources, n'étant réduits qu'à pleurer notre malchance. Or ces coups d'épée affligés, ô combien tranchants, nous forcent à déployer des larmes de persévérance. C'est sans nul doute l'issue de notre impuissance. Il y a des moments dans l'existence où tout n'est que tempête et puis violence. Mais après le tumulte teinté de démence, on accepte la nuance comme une délivrance et l'on s'accorde une certaine clémence. Mais il est aussi des moments dans l'existence où notre cœur doit battre d'espérance. Il est des moments dans l'existence où la folle envie de bonheur doit rompre l'attente et son silence. Et si par chance, notre soif d'amour se désaltère à l'eau vivifiante d'un bel amour, que notre volonté soit celle de ne former qu'un, dans la joie comme dans la douleur, ainsi deux, mais toujours un, suivant le même chemin, main dans la main, nous faibles hier deviendrons forts demain. C'est en nous conjoints que réside la puissance et la gloire. L'amour, l'espoir en sont la clé du secret. Nos rêves en partance en sont les liens. Un jour peut devenir une éternité. Merci. Bravo. C'est ça que je l'ai écrit, j'avais 21 ans. Merci, si vous me permettez, j'aimerais bien laisser quelques cartes si vous voulez regarder ce que je fais, puisque je ne vous oblige en rien ni à acheter mon CD, ni à acheter mon livre. Toujours est-il que ça existe. Mais pour autant, je crois que ce que je véhicule, c'est pas Muriel Brosset que je veux mettre en avant. Muriel Brosset est au service de ces textes depuis 2 ans. Je suis l'auteur de plus de 250 textes. Je suis une personne qui a mis très très longtemps avant de connaître sa valeur. Et je l'ai mis en connaissant toutes les palettes de gens qui se sont trouvés autour de moi. Voilà, si vous me permettez. Je vous remercie. Merci. Le trou. Situation inconfortable, le trou. À la limite du supportable, dirons-nous. L'endroit y est froid. Il n'y a que soi. Tout est dur. Rien n'est mou. L'air est impur dans le trou. Plus d'espoir à l'horizon que du cafard à foison. On broie du noir dans ce trou noir. On a mal. On souffre dans ce sale gouffre. On ne s'intéresse plus aux oiseaux ni au ciel. On ne voit plus le bout de ce fichu tunnel. On a beau gémir, se plaindre de son sort. On a beau frémir, ne plus craindre la mort. Parfois pour 1000 raisons, mais surtout à grand tort. Implorer notre Dieu qu'il fasse ce qu'il peut. Se tourner, retourner, se recroqueviller, ne plus bouger. Pour s'en sortir après le délire, il n'y a pas à dire. Il faut taper du pied pour remonter et du trou vite s'en échapper. Même si l'on a du mal à le croire, après le vide du grand trou noir, réapparaîtra une lueur d'espoir.
alerte à la majorité. En préambule, voici incorrigible vérité. Nul n'est à l'abri de terribles éventualités. Certes, ils sont en minorité. En respect de ces enfants, ces femmes, ces hommes, considérés différents des autres personnes, n'étant plus dans la normalité par leur statut d'handicapés, heurtés déjà à d'incommensurables difficultés du fait de leur croix et de l'implacable fatalité, osons aborder au-delà de notre chance le sujet. Agissons plus que des prières, avec diligence, cassons les barrières de nos préjugés, laissons-les en arrière pour avancer. Refusons l'ignorance, n'oubliant pas notre responsabilité pour nous apprendre à aimer, prendre chacun pour ce qu'il est, chacune pour ce qu'elle est. J'invite et pousse bien plus loin la réflexion, sans fuite. Qu'est-ce que tu attends? T'arrive-t-il en ces temps de t'ouvrir? Pas au pire. De chanter en te levant, d'être simple, en paix, de danser avec le vent, humble, en toi rassemblé, de nourrir ton empire, de recevoir des ennemis, de donner sans reprendre, de croire en toi la vie, d'espérer tant d'apprendre, d'accepter les coups retors, de rire de tes erreurs sans grand regret ni remords, de travailler tes revers, de choisir seul ton bonheur pour couler dans l'univers. Non, qu'est-ce que tu attends? De n'avoir plus le temps? Thérapie pour le bonheur. Soyons là quand tu te tiens là sur toi-même replié. À de drôles d'envies tu t'es noué. T'as les idées toutes mélangées, dans ta tête c'est la mêlée. Tu voudrais arrêter la pendule, tellement dedans ça se bouscule. Ce que tu manges ne passe pas, patraque et ton foie. Tu te dis, elle est moche la vie. T'as le cœur en charpie, sans aucun chahut, quel tohu-bohu. Mais regarde-moi, ne fais pas cette tête-là. On dirait que ta mère t'a perdu, même si c'était vrai. Ta vie continue? Quoi? Que dis-tu? T'as pas besoin de moi? Assez, je te connais pas. Je te connais pas, c'est vrai, mais ta peine, je l'avoue.